a chàirdean agus fàilte uair eile gu SpeakGaelic. Tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an deagh shunnd. Tha mise a' faireachdainn gu math fortanach an-diugh. I'm feeling quite lucky. Chan ann mu airgead, it's not about money. Tha mi dìreach toilichte a bhith nur cuideachd. Ged a tha sin gam thoirt gu bonn còmhraidh a' phrògraim. Ionmhas. Finance. Ionmhas. Agus tha seanfhacal ann a tha ceangailte ris a sin. Is treun fear an eòlais. The man who knows is powerful, or brave, or to put it more succinctly, knowledge is power. Is treun fear an eòlais. Agus 's ann an tòir air eòlas a tha sinne an seo. Nach fhaigh sinn a-mach dè tha romhainn. Bidh sinn a' bruidhinn mu stòrasan airgid. Bhite an dùil agus an dòchas àrdachadh fhaighinn anns an taic airson pròiseactan Gàidhlig. Tha Calum MacIlleathain ag obair airson a chuid airgid. Agus cuiridh sinn fàilte ùr air dà roimhear, ruith agus dè. Tha mi air budget no dhà a dheasachadh, agus air a' chiad dreach de na foirmichean iarrtais a chur ri chèile. Tha an t-àm ann coinneachadh ri fear a th' air a' Ghàidhlig ionnsachadh agus air a dhachaigh a dhèanamh ann an coimhearsnachd Ghàidhealach fad air falbh bhon sgìre san deach a thogail. Fòs, Bithean Gàidhlig, fàilte gu SpeakGaelic. A-nis, tha fhios gun do rugadh tu sa Bhreatainn Bhig, ach gun deach do thogail air taobh eile an t-saoghail. An inns thu dhuinn càit agus cò ris a bha e coltach? Chaidh mo thogail ann an dùthaich sa bheil a' Chailleann Nuadh, New Caledonia sa Bheurla, agus 's e dùthaich Frangach a th' ann, 's ann mar phàirt den Fhraing a tha e, agus 's e eilean taobh eadar Astràilia agus Sealainn Nuadh a th' ann. Àite mòr agus inntinneach a th' ann. 'S e, chan eil ach aon bhaile ann an siud, ach chaidh mo thogail ann an treubh taobh tuath. Tha dàrna leth den t-sluagh an seo, 's e daoine às muinntir an sgìre a th' ann. 'S dòcha gun robh e inntinneach, bha mi ann nuair a bha mi 1 bliadhna a dh'aois agus dh'fhalbh mi nuair a bha mi 18 bliadhna, so dhòmhsa bha e dìreach nàdarra, mar gum biodh. Agus ciamar a ghabh thu ùidh ann an cànain Cheilteach ma-thà? Aye, bho thùs an da-rìribh, 's ann an taobh siar na Breatainne Bige a tha mo theaghlach uile, is mar sin dheth, bha Breatnais ga bruidhinn leis a h-uile duine o chionn dà ghinealach. Is mar sin dheth, nuair a bha mi òg, bha mo phàrantan a' bruidhinn mun a' chànan ged nach eil i aca. Agus dh'ionnsaich mi faclan agus bha mi ag èisteachd ri ceòl is rudan mar sin. Is mar sin dheth, tha ùidh air a bhith agam o chionn fhada. Is bha daoine mun cuairt orm sa Chailleann Nuadh, bha iad a' bruidhinn na cànan aca fhèin agus Fraingis. Is mar sin dheth, 's dòcha gun robh mi a' faireachdainn gun robh rudeigin ceàrr ann, gun robh còir agam a bhith a' bruidhinn an cànan eile a bha gu bhith mun cuairt. Agus 's cas gurb e Cailleann Nuadh a bh' ann, New Caledonia, bha mo phàrantan ag ràdh, 's e Ceiltich a th' ann an seo, tha iad a' bruidhinn Gàidhlig ann an Alba agus ann an Èirinn agus cànanan san aon teaghlach a th' ann. Is mar sin dheth, aye, thog sin m' aire, mar gum biodh. Agus càit an do dh'ionnsaich thu Gàidhlig na h-Alba ma-thà? An Dùn Èideann, thòisich mi a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig na h-Èireann o chionn 10 bliadhna a-nis, no 11 bliadhna, sa Bhreatainn Bhig, 's an uair sin ghluais mi gu Dùn Èideann san oilthigh an siud. Dh'ionnsaich mi aig an oilthigh, 's beag air bheag le caraidean agus sgrìob air a' Ghàidhealtachd, is thog mi mo chuid Gàidhlig mar sin. A-nis, tha fhios gu bheil eilean beag agad a tha gu sònraichte prìseil dhut. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Aye, 's e Innis Arch a th' ann, sa taobh a deas na Breatainne Bige, 's e sin an t-eilean às a tha mo theaghlach uile, agus mu sgaoileadh, bha mo sheann phàrantan a' fuireach an siud agus 's ann an siud a thogadh mo phàrantan. 'S e eilean a tha beagan nas lugha na tha Sgalpaigh na Hearadh, far a bheil mi a' fuireach an-dràsta. Tha barrachd craobhan ann, ged-tà. Agus 's e eilean croitearachd agus iasgaireachd a th' ann mar a bhiodh aig daoine an dùil an seo. 'S dòcha gum biodh muinntir na Gàidhealtachd gu math ag aithneachadh an àite ann an dòigh. Agus nuair nach robh mi sa Chailleann Nuadh nuair a bha mi òg, bha sinn a' tadhal air mo sheann phàrantan an siud. Is mar sin dheth, dhòmhsa, 's e sin an t-eilean agam fhèin, mar gum biodh. Arch a' ciallachadh an mathan. Ò. Ò, aye. Siud inntinneach. Eilean a' Mhathain, mar gum biodh. Uill, tapadh leat, Fòns, tillidh sinn dhan a' chòmhradh seo ann an ùine nach bi fada. Ach ron a sin, feuchaidh sinne air beagan a bharrachd ionnsachaidh. Thug sinn sùil roimhe air gnìomhairean anns an tràth chumhach, the conditional tense. An turas seo, tha sinn a' dol a choimhead air mar a chleachdas sinn an tràth cumhach ann an còmhraidhean a tha nas neo-phearsanta agus nas fhoirmeil. Mar eisimpleir, chanadh tu, phàigheadh iad na cìsean. They would pay the taxes. Phàigheadh iad na cìsean. Ach nam biodh tu airson the taxes would be paid a ràdh, 's e a bhiodh ann ach phàighte na cìsean. Phàighte na cìsean. Chithear gu bheil sinn a' sèimheachadh a' chiad litir mar a nì sinn san tràth chumhach, agus a' cur te aig an deireadh. For the independent or primary form of the verb, we lenite the first letter of the verb and we add te to the end. And for the dependent or secondary form, all we do is add the te to the end. Le gnìomhairean a bhios a' tòiseachadh le fuaimreagan no an litir F, leithid faod, may or might. Faod. Bidh dh a' tighinn a-steach roimhe, agus gheibh sinn dh'fhaoidte. Dh'fhaoidte. If you wanted to say the tables could be moved, it's dh'fhaoidte na bùird a ghluasad. Dh'fhaoidte na bùird a ghluasad. Nise, dè mu dheidhinn eisimpleir le fuaimreag? Òrdaich. Order. Òrdaich. Le òrdaich, gheibh sinn dh'òrdaichinn am biadh. I would order the food. Dh'òrdaichinn am biadh. Agus tha sin a' dol gu dh'òrdaichte. Dh'òrdaichte am biadh. The food would be ordered. Dh'òrdaichte am biadh. Nise, dè mu dheidhinn aon eile? Bi an dùil. Expect or be expecting. Bi an dùil. Agus airson you would expect, bhiodh tu an dùil. Bhiodh tu an dùil. Ach sa chruth fhulangach, tha sinn a' faighinn bhite an dùil. It would be expected. Bhite an dùil gum pàigheadh Iain. It would be expected that Iain would pay. Bhite an dùil gum pàigheadh Iain. Agus tha barrachd fiosrachaidh mu dheidhinn seo air an làraich againn. Nise, nach tadhail sinn air Luke is Murchadh ann an Ionad na Gàidhlig. Tha mi air budget no dhà a dheasachadh, agus air a' chiad dreach de na foirmichean iarrtais a chur ri chèile. Dh'fheumte sùil mhionaideach a thoirt orra mus cuir mi càil air falbh. Saoil a bheil sinn glic feuchainn ris a' phròiseact mhòr seo a leasachadh? Uill, 's e dùbhlan a bhios ann, ach tha sinn air tòrr rannsachaidh a dhèanamh, agus air tòrr fhigearan a tharraing ri chèile. Tha fios againn far a bheil cothroman air ionmhas, ach tha cus ann dhòmhsa. Tha mi toilichte gu bheil thu fhèin cho eòlach air stòras an airgid. Saoil am faigh sinn sìon bhon a' chomhairle? Tha a' chomhairle gann de dh'airgead. Tha fios againn nach eil dùil a bhith againn ri àrdachadh mòr sam bith san taic acasan. Ach bhite an dùil agus an dòchas àrdachadh fhaighinn às an taic airson pròiseactan Gàidhlig. Cha bhithinn cho cinnteach. Tha sruthan airgid eile ann, gu h-àraid am fear a dh'ainmich thu, 's tu a' bruidhinn ris a' bhòrd. Dh'fheumte amas air ionad nas seasmhaiche a stèidheachadh, agus coimhead ri rudan mar clàran grèine, uinneagan ùra is teasachadh eadar-dhealaichte. 'S dòcha gum feum sinn a bhith dàna. Tha e doirbh a bhith a' smaoineachadh air suim mhòr mar seo nuair a tha an t-airgead cho gann aig daoine, gu h-àraidh sa choimhearsnachd a tha seo, 's prìsean a' sìor dhol am meud. Tha e duilich dha mo leithid-sa airgead a shàbhaladh gach mìos. Tha mi cho taingeil gun do shàbhail m' athair airgead, agus gu bheil e comasach dha cosgaisean cùraim a phàigheadh. Cha bhithinn-sa comasach air sin a dhèanamh dhaibh. Tha gu leòr nach urrainn. Tha ceart. Air ais chun nam foirmichean. Bu chòir amas air a' choimhearsnachd a chuideachadh agus air ionad a tha seasmhach, 'S a chuireas fàilte air a h-uile neach, co-dhiù tha iad ag iarraidh biadh agus blas no clasaichean cànain agus ceòl. Agus chan eil càil againn ri dhèanamh a-nise ach an t-airgead a lorg. An do thuig sibh a' mhòr-chuid den chòmhradh eadar Murchadh is Luke? Chan eil sìon aca ri dhèanamh a-nise ach an t-airgead a lorg. Thuirt Murchadh, dh'fheumte sùil mhionaideach a thoirt orra. It would be necessary to take a close look at them. Dh'fheumte sùil mhionaideach a thoirt orra. Agus chuala sinn e cuideachd ag ràdh, dh'fheumte amas, a goal or an aim would be needed. Dh'fheumte amas. Chuala sinn sruthan airgid na bu tràithe san t-sreath, ach an do mhothaich sibh gun tug Luke iomradh an seo air stòrasan airgid, funding sources, stòrasan airgid? Agus aon abairt eile as fhiach a thogail, agus 's e sin, a' sìor dhol am meud. Tha sìor an seo a' ciallachadh ever, always or continually. So mar sin, continually getting larger, a' sìor dhol am meud. Nach èist sinn a-rithist ri beagan den chòmhradh. Tha mi air budget no dhà a dheasachadh, agus air a' chiad dreach de na foirmichean iarrtais a chur ri chèile. Dh'fheumte sùil mhionaideach a thoirt orra mus cuir mi càil air falbh. Saoil a bheil sinn glic feuchainn ris a' phròiseact mhòr seo a leasachadh? Uill, 's e dùbhlan a bhios ann, ach tha sinn air tòrr rannsachaidh a dhèanamh, agus air tòrr fhigearan a tharraing ri chèile. Tha fios againn far a bheil cothroman air ionmhas, ach tha cus ann dhòmhsa. Tha mi toilichte gu bheil thu fhèin cho eòlach air stòrasan airgid. Nise, dè mu dheidhinn beagan ùine a chur seachad ann an cuideachd Chaluim MhicIllEathain? Agus an turas seo, tha coltach gu bheil e air chuairt air a' Ghàidhealtachd. Agus leis cho daor 's a tha prìsean san latha an-diugh, tha mi an dòchas gun tug e leis a sporan. Aye, aye. Feumaidh mi stad airson grèim bìdh. Tha an t-acras gam tholladh. Quite literally, the hunger is making a hole in me. Tha an t-acras gam tholladh. Ò, bhobh. Sporan fheòil 's e cho gann, dìreach mar a tha an t-òran ag ràdh. Agus tha a h-uile coltas ann gu bheil mi fhèin gann de dh'airgead, short of money, gann de dh'airgead. Dè dhèanamaid às aonais sgillinn no dhà san latha an-diugh? Quiche. Brot le aran-coirce. Brot le sgona agus càis. Ach 6 not 70 agus chan eil sgillinn ruadh agam. Ach tha sinn a' gabhail ICOinn. ICOinn? Gu dè air thalamh a tha sin? What on earth is that? Gu dè air thalamh a tha sin? Agus càit am faigh mi a leithid? Chaidh coimhearsnachd Inbhir Èireann ann an sgìre Mhoireibh a stèidheachadh bho chionn còrr is 60 bliadhna. Tha prionnsapalan spioradail agus dòigh-beatha so-sheasmhach aig cridhe feallsanachd na coimhearsnachd. Agus coltach rium fhèin, tha a' choimhearsnachd seo gu mòr a' creidsinn anns an dàimh eadar mac an duine agus nàdar. Ach ciamar a tha saoghal cruaidh an airgid a' tighinn ris a' bheatha shocair seo? Airson fuasgladh air a' cheist sin, tha mi a' coinneachadh ri Alex Walker. The ICO is a local currency which we use here. We've got four different notes, four different denominations, which I can show you. They're in denominations of 1, 5, 10 and 20, and 1 ICO equals £1. Wow. Why did you introduce your own currency? So the main reason is that it encourages local trade, and that can be very important for rural economies because otherwise money will leak out more than it otherwise would do. So it's useful from that point of view. Another advantage is that we've been able to support various local projects. I love the idea, Alex, but I don't have any ICOs of my own. Do you think I could just borrow these ones today? Well, maybe, but there's also the possibility you could actually earn some. Jules up at Cullerne Gardens needs someone to do a bit of work this afternoon, and you could try that instead. Okay, yeah, I'm game for that then. Sounds good. Tha diofar phròiseactan is bhuidhnean ann am Baile Èireann air buannachd fhaighinn às an airgead shònraichte seo, agus air a chur gu ruige rudan mar an tuath-gaoithe seo agus taighean ionadail air prìs reusanta. Ach tha mise a' cur feum air ICO-an airson rudeigin nas pearsanta, mo bhrù a lìonadh. Agus feumaidh sinn cuimhneachadh, chan eil port-an-asgaidh ann. That's a great Gaelic phrase that explains that there's no such thing as a free lunch. Chan eil port-an-asgaidh ann. Hi, David. Hello, Calum. Hello, I heard you got some work for me. Yes, of course. Let's go to the fields. Great. We have some solar energy. Ah, okay. You see the solar energy over there? Yep. Okay, you want to do some work? Excellent, yeah. Mòran taing. Uill, thàinig orm mo lòn fhèin a chosnadh aig a' cheann thall agus 's e a tha quite blasta. Ach Joy, fàgaidh mi thu le grèim airson do bheathachadh fhèin. Cha dèanar obair gun bhiadh. Work won't be done without food. Cha dèanar obair gun bhiadh. Gu dearbha, cha dèanar. Agus chuala sinn abairt an siud aig Calum a chluinnear gu math tric, agus a tha fìor air mo shon fhìn às dèidh siud a choimhead. Tha an t-acras gam tholladh. I'm absolutely starving. Tha an t-acras gam tholladh. Agus dh'ionnsaich sinn abairt fheumail eile. Gu dè air thalamh a tha sin? What on earth is that? Gu dè air thalamh a tha sin? Agus aon eile a tha cho fìor 's a ghabhas, cha dèanar obair gun bhiadh. Work won't be done without food. Cha dèanar obair gun bhiadh. Agus cha dèanar adhartas sa Ghàidhlig gun obair a bharrachd. Agus cuimhnichibh gum faigh sibh an tuilleadh ionnsachaidh air an làraich againn, agus barrachd bho Chalum air na meadhanan sòisealta. Tha mi cho toilichte gu bheil Fònd Bithean Gàidhlig air ais còmhla rium airson an ath ghreis. Agus Fònd, leis gu bheil sinn air a bhith a' bruidhinn air ionmhas, tha fhios gu bheil ceangal ri obair airgid is an dreuchd agad fhèin aig Urras Ceann a Tuath na Hearadh. An innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Sure, cha bhi mi fhìn a' làimhseachadh airgid ach tha mi ag obair airson oighreachd coimhearsnachd, agus 's mar sin dheth, nuair a tha oighreachd, ge b' e an urras a tha ag obair, no trust mar a their iad, tha airgead na lùb, an lùb an talamh, na talmhainn agus rudan mar sin. 'S mar sin dheth, tha airgead mun cuairt. Fiù 's dìreach maoineachadh airson an obair agam fhèin, obair daoine eile mun cuairt. Agus tha thu nad mhaor-dùthcha. An innis thu dhuinn dè th' ann an sin agus an rud as motha a tha a' còrdadh riut mu dheidhinn? Aye, maor-dùthcha, 's e sin am facal Gàidhlig a th' ann, ach tha daoine às a' Ghàidhlig a' gabhail ranger air, às a' Bheurla, mar gum biodh. 'S mar sin dheth, 's e obair gu math farsaing a th' ann, a tha buntainn mar as trice ris an àrainneachd, ag obair le beathaichean agus lusan, bidh sinn a' cur craobhan an ceann a tuath na Hearadh. 'S mar sin dheth, ma tha sibh a' dol ann an ceann 20 bliadhna, 's dòcha gum bi rudeigin ri fhaicinn. Bidh coille ann. Bidh coille ann, coille bheag ach coille fhathast. Is so rudan mar sin agus a' dèanamh cuairtean son daoine a tha mun cuairt, cur air dòigh tachartasan taobh a-muigh. Sin an rud cudromach le obair mhaor-dùthcha, mar gum biodh, 's e bhith an sàs leis an nàdar, leis an àrainneachd agus an oighreachd mar a th' againn fhèin leis a' choimhearsnachd cuideachd, a bhith cuideachadh le daoine a bhith an sàs san dùthchas mun cuairt orra. Agus carson a tha e cudromach na ceanglaichean eadar an àrainneachd agus dualchas nan Gàidheal a neartachadh? Aye, uill, tha sinn fortanach gu leòr gu bheil facal ann sa Ghàidhlig. Tha dùthchas ann a' ciallachadh a' cheangal a tha siud. Agus sa latha ann an-diugh, tha sinn uile a' smaoineachadh a-rithist air an ceangal a th' againne leis an àrainneachd agus leis an saoghal mun cuairt oirnn, agus tha dòighean às a' Ghàidhlig agus ann an dualchas nan Gàidheal sin a dhèanamh mar-thà. Tha e cudromach dhòmhsa gum bi sinn a' togail air sin, gus am bi cothrom againn a bhith a' gabhail aire air an àrainneachd againn agus a' gabhail cùram air Alba air fad agus air a' Ghàidhealtachd mar gum biodh. Nise, seo a' cheist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann as toil leat agus carson? Uill, tha iomadh ann ach bha mi a' smaoineachadh air an fhacal gocaman. 'S e eòin a th' ann, eun beag, mar a their iad sa Bheurla meadow pipit. Tha e gu math cumanta sna Hearadh. Tha e ann a h-uile gleann as t-samhradh agus 's e facal Lochlannach a th' ann, gocaman, tha e a' ciallachadh fear-faire, neach-faire cuideigin a tha ag amharc mun cuairt, airson a bhith cinnteach nach eil cunnart ann. Agus tha e a' còrdadh rium oir 's e sin an dòigh-ghiùlain a th' aig an eun fhèin. Ma tha sibh a' tighinn faisg air, bidh e dìreach a' sgèith mun cuairt oirbh agus ag gairm dha eòin eile, ag ràdh gu bheil sibh mun cuairt. Agus tha e a' còrdadh rium gu bheil an seann fhacal Lochlannach sin fhathast sa Ghàidhlig airson an eòin a tha siud. Agus tha e rud beag èibhinn dhomh oir tha gocaman a' ciallachadh fear cuthaige gu literal. Agus tha cuid a' gabhail gocaman cuthaige air an eòin sna Hearadh. Meadow pipit, facal math sa Bheurla ach gocaman, facal nas fheàrr sa Ghàidhlig. Dìreach, dìreach. Uill, mòran taing, Bhonj, airson a bhith còmhla rinn an seo air SpeakGaelic, is gur math thèid leat leis a h-uile rud anns a bheil thu an sàs. Gu robh math agaibh. Agus a-nis nach toir sinn sùil air criomag den chòmhradh eadar Luke agus Murchadh a chunnaic sinn na bu tràithe. Saoil am faigh sinn sìon bhon a' chomhairle? Tha a' chomhairle gann de dh'airgead. Tha fios againn nach eil dùil a bhith againn ri àrdachadh mòr sam bith san taic acasan. Ach bhite an dùil agus an dòchas àrdachadh fhaighinn anns an taic airson pròiseactan Gàidhlig? Cha bhithinn cho cinnteach. Tha sruthan airgid eile ann. Gu h-àraid am fear a dh'ainmich thu, 's tu a' bruidhinn ris a' bhòrd. Dh'fheumte amas air ionad nas seasmhaiche a stèidheachadh, agus coimhead ri rudan mar clàran grèine, uinneagan ùra is teasachadh eadar-dhealaichte. 'S dòcha gum feum sinn a bhith dàna. Tha thu ceart. Air ais chun na foirmichean. Bu chòir amas air a' choimhearsnachd a chuideachadh agus air ionad a tha seasmhach 's a chuireas fàilte air a h-uile neach. Agus chan eil càil againn ri dhèanamh a-nise ach an t-airgead a lorg. An do thog sibh air aon eadar-dhealachadh ann an cainnt Luke agus cainnt Mhurchaidh? Bheir mi tuairmse dhuibh, ach a bheil clue? Na faclan sìon, a chluinnear sa mhòr-chuid de dh'eileanan agus air tòrr den Ghàidhealtachd, agus càil, a chluinnear nas trice ann an Leòdhas. Buinidh Murchadh do dh'Eilean Leòdhais agus thuirt esan, chan eil càil againn. We don't have anything, we have nothing. Chan eil càil againn ri dhèanamh. Ach thuirt Luke, a bhuineas do dh'Earra-Ghàidheal, am faigh sinn sìon? Will we get anything? Am faigh sinn sìon? Càil agus sìon. Nise, faodaidh sinn roimhearan, prepositions, mar ri, to or engaged in, a chleachdadh gus gnàthsan cainnte a chruthachadh. Leithid gabh ri, accept or approve. Gabh ri. Airson eisimpleir de ghabh ann an sentence, ghabh iad ris a' bhuidseat. They accepted the budget. Ghabh iad ris a' bhuidseat. Agus dè mu dheidhinn aon eisimpleir eile? An dùil ri. Expecting that. An dùil. Chuala sinn tionndadh dhen seo aig Murchadh nuair a thuirt esan nach fhaod dùil a bhith againn ri àrdachadh, that we cannot expect an increase. Nach fhaod dùil a bhith againn ri àrdachadh. Agus chuala sinn ri a-rithist san abairt ri chèile, together, nuair a thuirt Murchadh gun robh e air tòrr fhigearan a tharraing ri chèile, pulled together or collated, a tharraing ri chèile. Agus cuimhnichibh gum faighear na còmhraidhean air fad le tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach air an làraich againn. Dè chanar sa Ghàidhlig airson seaweed? Gheibhear am facal feamainn tric ann an dualchainntean na Gàidhlig, agus a' freagairt air seaweed na Beurla, feamainn. 'S e as bitheanta ann an Leòdhas, anns na Hearadh ann an Uibhist a Deas, san Eilean Sgitheanach agus ann an Ratharsair a thuilleadh air Muile. Uaireannan cluinnear feamad an àite feamainn. Feamad. Mar eisimpleir, ann an Sgalpaigh na Hearadh agus ann an Ùige Leòdhais. Ach ann am Barraigh is an Èirisgeigh, 's e todhar a chanas iad. Todhar. Ann an Uibhist a Tuath is Beinn na Faoghla, cluinnear an dà chuid, feamainn agus todhar. Anns an fharsaingeachd, 's e todhar cuideachd a chanar airson manure. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air ais air cuid de na dh'ionnsaich sinn anns a' phrògram seo. Chleachd sinn an tràth cumhach ann an dòigh a tha neo-phearsanta agus foirmeil. Mar eisimpleir, phàighte na cìsean. The taxes would be paid. Phàighte na cìsean. Chleachd sinn bhìte. Mar eisimpleir, bhìte an dùil gum pàigheadh Iain. It would be expected that Iain would pay. Bhìte an dùil gum pàigheadh Iain. Agus thug sinn sùil air an roimhear ri, le an dùil ri, expecting that, an dùil ri, agus accept or approve. Gabh ri, gabh ri. Uill, a chàirdean, tha sinn air deireadh prògram eile ruighinn, ach ma tha sibh a' sireadh tuilleadh goireasan ionnsachaidh, tha iad sin againn am pailteas. Tha cùrsaichean air-loidhne air an làraich againn, cuide ri fios mu chlasaichean. Faodar èisteachd ri na pod-chraolaidhean air BBC Sounds, agus tha a h-uile prògram san t-sreath air iPlayer a' BBC, agus le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Cumaibh oirbh a' bruidhinn na Gàidhlig gus an coinnich sinn a-rithist. Mar sin leibh an-dràsta.